Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab kuv tsoom es txiv, kuv cov phooj ywg, nej pab txhawb nqa kuv thiab os. Thov nej los pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Kuv ces neeg ua noj ua haus xwb, peb mus liaj mus teb tej xwb na. Txoj kev no txoj kev lawv mus liaj mus teb os. Nej ho pab pab txhawb nqa kuv thiab, pab kuv tiv tam thiab, saib saib kuv thiab. Ntawm nej li los kuv yeej pab saib nej thiab, kuv tiv tam thiab niam tuaj tiag rau nej ib yam thiab os. Nej cov ho xub nto los nej ho txhawb nqa kuv thiab na. Kuv coj ntawm no yog peb lub zos Thoob Nas Mis na, peb lub zos Thoob Nas Mis nyob qhov no na. Txoj kev no txoj kev mus liaj mus teb tab sis txoj kev loj nyob hauv plawv zos, nyob kiag hauv plawv zos na. Lub caij no ces no lawm ntag na. Lub caij no ces tsis tshua sov lawm lauj, tsis los nag lauj, thiab ntuj no lauj. Peb teb chaws no ces tiaj tiaj tus tus li no xwb os, tus yees li no xwb na. Ces txoj kev no yog txoj kev loj hauv plawv zos. Ces kuv lub tsev ntawm no na, qhov av ntawm no, txoj kev no mus rau nrad na. Kuv lub rooj vag, lub rooj vag no kuv lub rooj vag. Tseem tsis tau muaj nyiaj ua li os, nyuam qhuav los nyob tshiab xwb tseem txom txom nyem lawm, nej pom los txhob xav li cas thiab os. Nej pom los txhob xav luag thiab txhob xav li cas thiab no, ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Qhov no tod ces yog mus tom teb os, tab sis no tseem yog plawv zos. Pais qhov no li 200 mev, ha 300 mev ces thiaj dhau ntug zos na. Ces pab tim roob dub tim no tim kaub xab na. Thov nej pab txhawb nqa kuv thiab ib tsoom phooj ywg tsoom es txiv. Kuv tseem tsis tau nto li os, kuv nyuam qhuav tau plaub tsib puas xwb, yog nej tsis pab kuv ces ntshe kuv nto tsis tau li os lawm. Qab vag tsib taug ces tseem zoo li no xwb os. Qab vag tsib taug tseem zoo li no xwb na. Tsis tau muaj dab tsi kiag. Npaj tsis tau muaj dab tsi li os. Nej pom los ho txhob xav li cas thiab. Lub cooj qaib ces cua hlob hlob ces ob hnub no ces cooj qaib dam tas, tsis tau kho cooj qaib li. Cov no twb tuag lawm ib pawg kav qau no ntawm no tiag tab sis no lej nyab nyab thiab lawv ho tsis yuav qos ces wb tsis niam cog ces no ces nyob ua tawm xwb cia rauv xwb ib pawg ntau dam tas lwj tas ua tej pob tej pawg li no xwb tiag. Cov nyob los saib qab vaj tsib taug li no xwb lawm. Nej pom tag los txhob xav li cas thiab os, tseem txom txom nyem kawg nawb. Tsob no yog maib teb os, tsob maib teb uas tau tau nqi na. Cov no yog cov tau nqi no. Cov paj ntoos lawv muab muab ib na, lawv muab muab saum pob tsuas na, cov no. Cov paj no zoo nkauj kawg, cov paj no thiab zoo tshuaj thiab no, kuv tsis nco qab lub npe na.